Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelhou lashüyawe. Teisozha hauha, Jisu Khrista kesia mu kephouma penyüwa di rheila sieketa teisozhau te. Mu uko thie puo rheila siekelie teiso hauha rükra kesa mu nei lakecü chüzhie. Süla kesia kephouma penyüwa di rheila sieketa Jisu Khrista za nunu kikru puopuo kecü, mialiu shierei, haki kepenuo ki kebamia, vo kepetse nu rüna kekreikecü nu ketuoko pete, u tsüphrümia pete kelhoushüyawe. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Teisozha ba ho shierei, Jisu rheila sieketa teisozha hanhie kehou vor di keze kepekro di Kepenuopfü rüsuolie moketa, keze huoniehuo ze kese di kezie tesükecü, u kenei süsü pie kepukecü, keze kekrotho kevatho di kehoue sikecü chülie moketa hauha khriekecü puo ta ketho zo. Derei uko vorlie moketa la, kehoue kekrotholie moketa la, Easter neilie kenjüte imo to zowe. Kekreilamonyü Easter-e special program puo mo kecü la. Uko thie, u kitiekinu nu, u keba ra nu keze Jisu rheila sieketa hauha neilie viwe. Kekreilamonyü Easter-e kepusie pu rei, Jisu Khrista u kephouma la siakeshü, Ketholeshü nu kepu kemhie, khruwa, derei za se sie rheila sieketa. Paul-e Korinthia kerieu 15:3 mu 4 nu pukeshü kemhie, Easter-e süwe, mu puo rhei baketa la, Jisu Khrista rheilieketa la, uko rei rheiliete. Thie thenu nunu uko sü neiliekevi teisozha kevithor puo we. Kitiekinu nu u kekhriemiako ze di süsü neiliekevi teisozha kevithor puo we. Teicie 2000 voketa ki Jisu rheila sieketa nhie. Pethakelieko rei thie uko chazou volie kenjü di baketa kemhie, sikecü tei puo nu ba di Jisue rheila siete. Ukoe Judamiako prei, Jisu siedzemiako, süko sü kemichie nu baketa, süsü la ukoe michie di vo kinunu uko khapfü bakecü, uko Ketholeshü nu sü phrülie. Mu süla uko rei lockdown puo nu bakecü kemhie, ikeba tei puo nu Jisue kesia penyüwa di rheila siewe. Sorkari pete sü kenie sü Jisu seu. Rüsuoki nu kerüsuo mhatho, kehou krütamia kerüsuoki nu krütamia, uko nanyü kitsa so shierei sü kenie pevi seshü. Themia nuolhou pete Jerusalem bau shierei, Jerusalem nu kelhou themiako pete sü kenie pevi seshü. Mu pethakelieko, Jisu Khrista siedzemiako sü kenie pevi seshüwe. Derei, sizo shierei, ukoe michie di vo kipuo nu baketa, Rommia sorkari prei baketa, Judamiako prei baketa, sikecü tei puo nu Jisue kesia penyüwa di rheila sieliewe. Süla uko thie haidi Niepuu rüsuo bakecü Easter Sunday nyi keba hauha, teicie 2000 voketa ki pethakelieko, kepelemiako kimhie di Easter nyi shi kecü süha mhie se, sü penuo sekecü rhei puo nunu lelie vi nhie. Uko vor keselie mote. Derei, puo thuo lockdown shierei, lockdown mo shierei, Jisu Khrista rheila siete, mu puo thie rhei bawe. Süla uko tsali kezou ze di rhei ba, rhei ba, Jisu thie rhei ba zo. Cha re zorei puo a ze di a rüchü tuoya zo. Rhei ba, rhei ba, a rhalie tuo di, a kikidi süu silie shi, puo thie a nu ba zo. Uko, ütsali kezo hauha ze di, hauha kelielie vite we, Jisu Khrista za bu kemeyieu chükelie chü thienyü. Uko tsiedo hai di Niepuu rüsuo votuo. A kecha puo chüshütuo, peteko sü chü di kecha chülietuo. Mu sidi Niepuu die Easter message sü pie kezashütuo. Teicie kepra UBC nu chüyakecü puo liro uko Easter cantata süsü ba siya. Sanctuary choirko bu süsü chüshüya. Tsie thie la shierei uko sü dojü ba. Derei lockdown hauha chüketa mhodzü nu uko u ki rei morosuo baketa süko sü la nunu uko tsaliko dojü mo, siphir di cantatau cancel chü morosuo kecü nu phirte. Derei uko tsiedo choir bu uko ze di cantata dojü pie keba sü chülie mota zo shierei Easter cantatau ba zotuo. N zü sie Easter cantatau nu sanctuary choirko zhapu chü pevi sekecü uko mia pete rükra ba mecie. Tsiedo Niepuu die kezakelie sie, n zü sie cantatau peta la pie se uko keze di Niepuu rüsuokecü, sikecü chütuo we. Süla nie keba ra, kehoura puo ba shierei, tsali dieko sa petashütuo, uko choir ze di tsali kechü nu Niepuu rüsuo, uko kethezie ketsepie Kepenuopfü tsü di puo rüsuokecü, sikecü chütuo we, kecha chülietuo. Hieko kekhrie kemesa Niepuu Jihova, teisozha kemeyie, teisozha kevi hauha la n pezieya we. No teicie 2000 voketa ki, krus geinu hieko kephouma la siashü. Hieko la kemezhieshü, n zie pekrushü, Niepuu sidi hieko kephouma vapie hieko tsüshü. No kemezhiewa, siata di n khruwa, derei za se hie rheila sieketa, kesia mu kephouma penyüwa di rheila sieketa süsü la, hieko kethezie pie n tsüya mu tsiedo teisozha hauha se di hieko bu n mhatho kezha kemeyie süsü rükraliekevi puotei hauha la n pezieya we. No rheila sieketa lanu hieko bu hieko kemerü nyikeliemia chüliete. No kesia penyüwa di rheila sieketa la hieko bu theja kepfümia chüliete. Hieko bu n pelelie di Niepuu kechachie kerhei sü pie hieko vie chüliete. Mu no kesia nunu rheila siekelie kemhie, n pelekeliemia siata zo shierei, n mhie di rheila sielieketuo, Niepuu no süsü thapie hieko kieshüwate. Süla n pezieya we, hieko tsiedo keze di n rüsuoya, n za pie sieshüya we. No n thuo zayie chükelie chüliecie. Puotei hako nu hieko kechü, coronavirus kechüu la thenu kemezhie di, puotei hako ha se di n ki cha mehimelo si vorzhie. No hieko sekeba, hieko rüguo sekeba la n pezieya we, kijü pete nu Niepuu thie hauha la rezhü we. Derei Niepuu no kekha sekeba Kepenuopfü, no mha pete sekeba Kepenuopfü, tsiedo rei hieko süla thepe hauha se la vor di, n mhodzü nu sülashü di n bu hauha penyü pie hieko tsüshü, hauha pejü pie hieko tsüshücie kecü süsü se chaya we. No mhapuorei chü kekrüwaya mo, no mha pete sekeba, mu mha pete sikeba Kepenuopfü. Süla hieko thie mha kikecü kropuo nu rezhü shi, kenha be shi Niepuu, no süko sü pete si, mu hakoha pete n mhi ngu nu we puoca nyi we. No süsü ze di hieko bu n siliekeba, n pfhüliekeba, n rüsuoliekeba, n za kieliekeba, hakoha la n pezie. Hieko bu rüliliekeba la n pezie. Hieko bu hie kekhriemiako ze di puotei hakoha pevoliekezhü hakoha la rei n pezieya we. Süla Niepuu Jihova, hieko bu n thezieliecie, n za tsheliecie. Thie Niepuu Jihova, kechü hauha la, kechü hauha thekiekecü la nunu merei kezhü Niepuu Jihova. Therie nu tha di Niepuu, kemezhiekezhüko, doctormiako, nursesmiako, hieko chüpahimiako, kekuo kesemiako, Niepuu Jihova, mechü krüta chü di, mechü la mharhü, mha pepi, mu mha kekha se keba, Niepuu, hie kehoupuorei pie n peleshüya we. No uko yaliecie, uko rüguoliecie. Kechükenyü hau nunu, no uko rüguoliecie. Mu Niepuu Jihova sidi, puotei hako hanu Niepuu Jihova, u kevitho pie mhachükezhü, hako ha mu gei theja khashü di, hieko bu Niepuu Jihova, hau nunu parlie, hau nunu shürho lalie, hau pie no puo thela chüshü di, hieko bu sidi keze, n za tshe, n rüsuo. Keze di vor di Niepuu Jihova n kerüsuo ki nunu, n rüsuoliekevi no süko sü chüpie hieko tsüshü thienyü. No puotei hau ha rei ze di, kehou rei chü kesakecü, sikecü chüshücie. Kijü pete nu Niepuu Jihova, no meleshücie, n Ruopfü bu, Niepuu, themia nu kelekemedo teshüpie, n kitsa shükelie tei puo chücie, no sü chü baketa la, n pezieya we, mu süla Niepuu, no kikecü puo chüshütuo ba shi, n kepelemiako bu, n kehou bu, süsü merü di, o Niepuu Jihova, n khrie merü zhü zolieketuo, n mhatho süko sü mengu di, pfhü zhü zolieketuo, se cha zhü zolieketuo, no khruohishücie, n Ruopfü bu, themia melou nyüshücie, kijü pete nu Niepuu sidi no, o Niepuu themia teshüpie, n kitsa mu n kediu nu shükelie chücie. Hieko tsiedo keze n rüsuo voketuo nu, no hieko donu ba di, hieko rüchüshülie, n Ruopfü bu, hieko nu pushükelie chülie, hieko rüsuo bu, n mhodzü lieliekeshü rüsuo chüliecie di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Easter duo teicie 2000 voketa ki, Easter duo kimhie te shikecü dzeu nunu, uko mha kikecü kro puo silie vi ga. Tsiedo Johan 20, verse 1 nunu 29 tsü do kinu, Jisu rheila sieketa duo mu sünhie puo kikecü kro puo chüshü shi. Themia, mia kro puo kelhou dze rei mehoshünyü mu süko geinu Easter dzeu nunu Kepenuopfü tsiedo, uko bu kikecü kro puo leshünyü ba shikecü mehoshünyüya we. Johan 20, Johan thuthe 20 nu, uko thedze süsü pukeba süsü ngulie. Jisu mekhru methuoketa, Jisu rheila sieketa dze süsü ngulie. Chaza süla uko phrükecü chü motatuo. Derei Easter dzeu si ba, mu sü ze di a themia kekreikecü kro se keze di mehoshünyü bawe. Easter, teicie 2000 voketa Easter duo dzeu nunu, uko kikecü puo silie vi ga. Kerieu, ca puo liro, Ukepenuopfü die si rhewaliekevi. Ukepenuopfü die si toulie motaliekevi kemichie sikecü puo ba. Mu sü liro u khie u mu kimhie zhü shi, morei Kepenuopfü die puo pukeshü süsü si tso mo di, we süko süla nunu Kepenuopfü dieu bie kebuwaliekevi kemichie sikecü puo bakecü lesson sikecü puo ngulie. Magdala Maria pfü mu thenu kekreimia kro puo sa uko Ketholeshü dieliekeviu leshü nu meho voshü liro uko dze ngulie. Ukoe tsiedo mesela khise rüna, teiso parko mo nu, Jisu mekhru nu vo di, tier mhare kethengu pie Jisu mo kenheshütuo di nu, uko mekhru pfhü vo zokecü, teiso kemo nu, si vo zokecü, uko dze u phrü. Chala nu uko, supuonie keciu phupie uko tsüshüta, idi uko süu sürei kepu tuo. Kekreilamonyü uko ndunhie, Jisu khrukewa teiu nu, uko rei mekhru khieki tha di, süko sü nguzümiakecü la, ukoe keciu supuonie kerütuo pie uko tsüshütuo ga idi kepu vozhü. Uko kepukeba sü puotou se. Uko vor di mekhru tsolie tse, keciu rütuota, rütuo baketa sü ngu isi di. Uko kengu puotou se zo. Kekreilamonyü siketa la. Derei uko sü nunu, kikecü puo pu keyie pie, pethakelieko tsüwate shi kecü mho süliro, uko pethakelieko bau hi shierei Johan mu Pitor unie chatha kekrüwaketa sikecü puo ngulie. Uko kengu nunu pu la pakecü uko mhapuo pu kekrütuoketa mu sü kikecü puo ga, verse 2-u nu ukoe Niepuu mo chü sete le, mu puo mo pie kirapuo shüwate shi si mote le. Verse 2 nu sikecü puo pukecü ngulie. Hau kimhie di uko haikecü nu putuota? Ukoe süla süha lelie di, themo ba mote, kecieu rütoute, süla themo ba mote, themo chü se vo mhakipuo bate, mu kirapuo bate shi si mote le. Die sü se vo Pitor mu Johan unie ki pushüdi. Mu unie uko thedze phrüshü liro, ta se mekhru nu vorzhükecü dielie sü silie tse. Ta se mekhru nu vorzhükecü sü ngulie. Unie kerie kenuo chü ta vor, Johan-e ta rie vor di mekhru kiki tha. Puo sie Pitor-e ta vor, de Pitor-e ta zo le mekhru nunu, mekhru nu, mekula-u nu kimhie tuote shikecü puoe le sü sü ngu die. Mu ngukecü nu linen pfhe pie Jisu mo kezipie puo khrukecü süko sü kezi pfü baketa. Pfhe, Jisu tsü puo zie dzekecü pfheu shierei, rüzi vo thechü kekrei puo nu baketa ngukecü uko sü phrü. Di unie le sü sü ngushü tse Ketholeshü pukecü sü ngu di peleta, verse 8 nu. Peleketa hauha kikecü puo peleta ga? Jisu rheila sieta tsü pelete me mo sü pu ma mo. Unie Mariapfü mu thenuko vor di, unie ki pukeshü Jisu mo chü sete le, kirapuo bate shi si mote le kecü sü peleketau pu ba, sü peleketau pu ba. Kekreilamonyü verse 9 nu phrüshü liro sü uko pethakelieko keleu kirapuo ba shikecü vacha sashü die. Unie puoe kesia nunu rheila sie morosuokecü ketho dieu silie mo zoluo. Sidi pethakelienie tuo la unie kinu vota. Cierei puo cau silie mo zoluo. Peleketau, thenuko die peleketa. Pu kekrütuoketau peleketa süsü pu ba. Thenuko mu pethakelieko kimhie di Jisu kesia penyüwa di rheila sietakecü süsü kimhie di sü puo ca silie mota ga? Ukoe Jisu siemedzi tuokecü ki Jisue puotei pete nu süsü pu la mu pu la lakecü. Kephoumamia dzie nunu a guwatuo. Sidi uko a pesetuo, a guwatuo, a dukhriwatuo, a meliewatuo. Derei, sidi a siata zo shierei za se nie, za se sie rheila sielietuo kecü puoe pu la mu pu la lakecü uko sü ngulie. Mark 8:31 nu rei puo sü pu mo me? Pethakelieko süla, Jisu die hauha rünyü la mu rünyü la la situo zo. Sieliro kiüdi puotei hau nu, uko Jisu rheila siate ikecü le vorlie mo, morei puo ca silie mota ga, süsü le rüse kecü puo te. Süsü la ukoe khise rüna, Jisu mekhru nu themo sünu zhü zo nhie di, Jisu mo pfhü vorzhükecü, uko süsü ngulie di, pele mokecü la, puo cau silie mokecü la. Derei teigei dielieu vor di, uko mhodzü, teigei dielieu ze kese tse, uko puo pukeba die sü silie. Bau shierei Luk 24:8, Luk 24:8 nu. Teigei dielieue sitatuo kecü pu bakecü süsü, nieko süsü rükra ba mo. Jisu puo khrüwatuo, siatatuo, puo khrüwatuo, za se sie rheila siatatuo kecü pukeba sü nieko rükra mote me idi pukeshü ki, ukoe sü rükra vorlie. Luk 24:8 nu, ukoe puo dieko rükra vorlie, isi die. Luk 24 nu, 45 nu, Jisue pethakelieko donu la vor di, puo rheila sieketa sie vor di uko mhodzü tha di uko pengukeshü. Uko kibu nu michie di uko bo vü ba. Ukoe michie ba, Jisue vor di uko mhodzü nu thalie. Ketholeshü pukecü, Luk 24:45 nu pukecü, Jisue uko kele, uko nou khrüpie, uko tsüshü, sidi uko Ketholeshü cau silie, isidi. Thenou khrüpie uko tsüshü, sidi uko Ketholeshü cau silie. Kepenuopfü kikecü puo pu be shi. Thie u khieu mu kikecü puo se dzü be shi, kikecü puo ngu be shi. Die doni nyikecü rei kra sete. Siedzekesi die rei kra sete. Mu hakoha rünyü bakecü nu, themia kebu sekecü, sikecü tei rei ba ketho we. Derei uko mha puo rükra mota hie khe. Siedzekesi die pete puotou ikecü pulie kenjü. Puotoukecü kro puotou zo we. Derei mu puotoukecü süko sü, puotou keba süko sü, kikecü puo pu ba ga. Ketholeshü nu Kepenuopfü kikecü puo pushüwate shi. Si vortuo, si vortuo, puotei thela nu sitatuo kecü pupie keba süko sü. Thie siedzekesimiako pukeba mhodzü ba. Kepenuopfü süko sü pupie uko tsüshüwate, Ketholeshü nunu süko ngulie. Süla thie pukebakoe, u thuo, u kesi puo nunu pu ba mo, Jisu die süko sü pu la pie u kie bakecü uko süsü lelie morosuo we. Derei sünu, ca kerie hau nu kepukeba hau leshü kenu liro, Kepenuopfü dieu bu u chatha chü di, u khieu mu kimhie zhü shi, süko sü silie morosuokecü, süko sü puoca puo lako silie morosuokecü. Kekreilamonyü Jisu kepu, Kepenuopfü die nu kepu die süko sü sa mo di, süko sü pfhü mo di, süko sü meho mo di, phrü mo di, we thie ki zhü shi hakoha, puoca puo la pulie kenjü mu pu kekrüwaliekevi, mia chatha kekrüwaliekevi, u thuo u chatha kekrüwaliekevi, süu sürei ba. Süla Easter du, Easter dze hau nu, kikecü puo uko bu leshü nu ba ga. Jisu geinu, we u khieu mu kikecü puo chü shi, süko sü silie vi, puoca puo la süko sü silie vi. Kekreilamonyü puoe u nou khrüpie u tsüshü di, u bu u nou khrüshü, u kelekemedoko süko sü khrüpie u tsüshü di, u bu Ketholeshü kepu cako silieyakecü la. Pethakeliekoe Jisu rheila sieketa sie, puo ze kesekecüu nu, uko experience süu sü jüwe. Süla süha ca kerieu we. Ca kenieu liro kikecü puo ga. Ca kenieu ro kikecü puo ga. Kelhou nu mha kere ze keseyakecü süko sü, u mhi bie peciepie u bu Khrista ngulie motaya. Verse 10 nunu 15 ketso mo sü liro uko süu sü silie. Pitor mu Johan unie mekhru kinunu laketa sie, Maria Magdalapfü mekhru khieki tha di kraketha, uko sü ngulie verse bau shierei verse 11 nu. Puoe mekhru khieki tha di kra ba. Sidi mekhru nu, lepu nu, kikecü puo be shi, puoe süko sü meho thakecü, uko Mariapfü nguya. Puo nou suo, süu sü süthor keta la, puoe puo rübei di süki thakecü ngulie. Mu süu teiu nu teigei dieliemia kenie le di mekhru nu bakecü. Mia puo Jisu zhükecü thau puo tsütsa mu kekreiu puo phi tsatie thakecü ngulie. Mu teigei dielie hanie we puo ketso di, thenupfü, no kiüdi kraya ga, kiüdi kraya ga idi puo ketsokecü ki, puoe unie ki, mia a Niepuu tupiete le, idi puo nou suo thakecü ngulie. Mu süu teiu nu puo rürei pa ze, Jisu tha di ngu, derei puoe themia hauha Jisu kecü si mo verse 14 nu. Jisue Maria ketso di, thenupfü no kiüdi kraya ga, idi puo ketso. Teigei dielienie puo ketsokecü kemhie tuo di, Jisu rei puo ketso. Maria Magdalae puo nou suo süu sü re thor, puo nou suo thor thaketa la puoe Themia ho puo rüchükethau, puo ketsokethau, Jisu kecü süu sü silie mote. Derei, Jisue puo ki Maria idi puo kie keshü ki, Maria idi verse 16 nu puo kie keshü ki, puoe siekhu di, Raboni idi puo kieta, puo kie peto seta, isi di, Ketholeshü pukecü. Hauha, Raboni puoca kepethau, theza, kepethamia kiekecü, theza kekuotho, kerükrietho mu therhutho zau pie, Jisu kiekecü. Maria, Jisue sidi Maria idi puo za kiekeshü ki, Mariae puo za kiekecü sü siliete di, hauha Jisu ta kecü si di, puoe kepethau idi puo kiete die, puo die kelate die. Jisue Maria za kiekeshü hauha, puoca nyi se. Kekreilamonyü Jisue Maria sikecü, Maria Magdalapfü sikecü süsü thapie keshü. Jisue u si ba, Jisue mia pete sikecü Kepenuopfü. Puo pelekelieko, puo süko sü si pekreikecü. Uko Johan 10:3 nu ngukelie. Kuopfhe keviu, Jisue puothuo puo se, kuopfhe keviu idi pukecü nu, puoe pukecü. Kuopfhe keviu, tekuoko u za kieshüya, mu sidi puoe uko chatha ze pashüya. A kuopfhe keviu, Johan 10:11 nu. A kuopfhe keviu, kuopfhe keviue puo kerheiro khapie puo kuoko tsüshüya. Verse 14 nu shierei pukecü, a kuopfhe keviu. A kuoko si ba, mu a kuoko a si ba. Uko kuopfhe keviu Jisu Khrista, uko si bawe, u za rei si bawe. Mariae Jisu puo za kiekeshü, süusü, Maria idi puo kiekeshü ki, puo kiekethau Jisu kecü silieketa sie kimhieta ga. Puoe Jisu rüsuota. Verse 17 nu, Jisue pu di, a nyü hiecie, kekreilamonyü a tsie rei Puo ki vo moluo, idi Johan 20:17 nu sü ngulie. Mathi 28:9 nu sü ze kekhie di mo sü liro, Mariae mu thenu kekreikoe cü di Jisu phi nyü di puo rüsuoketa süsü pu. Hau kikecü pu ga. Mariae themia hau puo kiekethau Jisu kecü süsü silieta tse, puo si tuolieta tse, puo recognize lieta tse, puoe Jisu rüsuota sü pu. Johan 20:17 nu, Mariae pu sakecü, hamhie di pu. A phrüla sakeshütuo. Derei no vo di a siezeko ki a, a Puou, mu nieko Puou, a Kepenuopfü, mu nieko Kepenuopfü ki khota zhükecü pushücie. Verse 18 nu, sitse, Maria Magdalapfü vo di puoe pethakelieko ki, a Niepuu nguwe, a Niepuu nguwe, isi. Jisu siaketa mhodzü Mariae Jisu ngukecüu, mu puo rheila sieketa sie puo Jisu ngukecüu kekrei sete. Tsie liro puoe pukecü, a Niepuu nguwe, a Jisu nguwe, izo mo di, a Niepuu nguwe, puo Niepuu nguwaketa, süsü phraketa uko ngulie. Maria la liro, Maria Magdalapfü la liro, puo nou suo, süsü puo mhi bie pecie pie, puo bu Jisu tseki, puo silie mote. Thie kikecü puo n mhi bie pecie pie n bu Jisu silie mokecü, sikecü nu ba ga. Leshücie. Mha huo, süsü süpfü ba me. Mha huo n khapie n bu Jisu si tsilie mokecü, si tsolie mokecü, sikecü nu ba me. Jisue n kie thawe. Jisue Maria kiekeshü kemhie, Jisue n za kie thawe. Tsiedo, no puo n kekiepfhe sü si ba mo mo ga. N kelhou nu mha kere kikecü puo ba shi. Süko sü se dzükecü süsü ketho tuo zo, mu süsü re tuo zo. Derei n kelhou nu mha kere süko sü bu n mhi bie pecie pie, n bu Jisu silie mo baketa, Jisu recognize chülie mo baketa, sikecü chü bata hieke. Ca seu, verse 19 nunu verse 23 nu ngukelie, ca seu liro kikecü puo ga. Michiekecü süsü, u kekhapie, u bu Kepenuopfü kele, Kepenuopfü mharhü nu tuo parlie mo bataya. Michiekecü süsü u kekhapie, u bu Kepenuopfü mharhü nu tuo parlie mo bataya. Verse 19 nunu verse 23 mo sü liro, Jisue thie mese la ha, thesie die, pethakelieko pengukeshü uko sü phrüya. Thesie za die. Pethakelieko vo di ki bu bu nu uko khavü ba nyü pukeshü kemhie. Mu ukoe süsü michiekecü la, mu kikecü puo prei ba ga, Judamiako prei di. Ukoe michie di vo ki bu nu uko khavü ba. Michiekecü süsü la, ukoe ta tuo chazou parlie kenjükecü sü bate. Michiekecü la thie rübei zo mo, uko n za se die voketa ki, Jisu penuo tuo mote. Puo gukewa teiki rei uko puo penuo tuo mote. Uko kirapuo tuo shi si mote. Uko dze phrü vo liro sikecü ngulie. Jisue kimhiekecü se puo ze kesewa shi, süsü la nunu, puo siedzi chüketuomiako, puo mia simiako, süko kelhou rei kemichie nu baketa, sikecü teiu nu bate. Uko süsü la michie di vo kinu uko bovü bata. Derei sü teiu nu, Jisue vor di uko donu thalie. Sidi verse 19 nu pukecü, nieko keviu chülie. Nieko keviu chülie. Peace be with you. Puoe süsü pu. Verse 19 nunu 23 ketso phrüshü liro va kenie Jisu nieko keviu chülie ikecü pukeshü süsü ngulietuo. Verse 19 nu puo, mu verse 21 nu kekreiu. Hauha nieko keviu chülie ikeshü hauha pethakelieko la puoca kikecü puo ga. Jisue sü pukeshü therieu teiu nu puoe vor di uko donu thalie di, nieko keviu chülie. Sidi puoe sie a dzie mu a tie mehoshücie. Süsü thapie uko kieshü tse pethakelieko uko nei seta, kekreilamonyü uko Niepuu nguwaketa la. Verse 20 nu sü ngulie. Uko keneiu ngu laliete, uko nei lhe mota. Hauha Jisu kecü silie tse, uko nei lhe mota. Sidi uko keneiu süsü uko ki la vorlie. Michiekecü süha ba mota di kenei sü uko ki la vorlieketa sü ngulie. Sü kerieu. Va kenieu verse 21 nu, nieko keviu chülie idi Jisu süsü pukeshü ki u puoe kikecü puo pu sa ga. A Puo a ketsekeshü kemhie, a nieko ketseshüyawe. A Puo a ketsekeshü kemhie, a nieko ketseshüyawe. Uko bu kikecü puo chü morosuo shikecü puoca süsü rei si lalie. Keneiu pie uko tsü lashü. Mu uko kelhou nu uko purpose süha, uko kelhouca chü morokesuo, uko bu kikecü puo chü nu di Jisue uko ketseshü shi, Jisue la vor di süsü thalapie uko kie la, pu lapie uko kie lakeshü, uko bu uko purpose sü siliekecü. Michiekecü u khapie, u bu Kepenuopfü mharhü u nu tuo parlie mo bataya. Thie n michie kikecü puo ga, what is your fear today? Hasie kimhie tata kecü siedze lepie michie ba me? A kimhie di a kelhou hauha lhouta, a mhodzü za kimhie di lhou vota, lepie michie ba me? Themia n mehokeba, süko sü rükra di no, süko sü prei di michie ba me? No n thuo n prei ba me? Huomia u thuo u prei tuoya. Coronavirus khu hauha prei ba me? No hauha michie ba me? Jisue puo rheila sieketa nhie, puo pethakelieko ki vor di nuneu pupie uko tsüshü. Nieko keviu chülie. English nu liro, Peace be with you. Nuneu bu nieko ze balie, puo süsü pupie uko tsüshü. Jisu hauha, tirü teikhrieko ki kemekrie zitalie idi pukeshü ki tirü teikhrie puo die zeketa süsü we. Jisu hauha puothuo pu di, a a nuneu pie nieko khapie nieko tsüya. A thuo a nuneu khapie nieko tsüya. Kijüu khapie mia tsüyakezha tuoi a pie nieko tsüzhü mo. Nie nu kemezhietasuo, mu michie rei tahie, idi pukeshü Jisue. Thie, Jisue n michie, no n michie tupfü di bakecü sünu puo hauha pu layawe. No keviu chülie. A nuneu pie n tsüshüya, a nuneu lielie. Hauha a kinu kevor nuneu zowe. Puo bu, puo pukeba die süsü pupie n kelhou nu shü bakecü, puo nuneu pupie n tsü bakecü, no sü puo pfhe si ba mo mo ga? Michiekecü sünunu parlie. Jisu Khrista rheila sieketau süsü bu kinu voryakecü kenei süsü pie n tsüshü. Nune süsü pie n tsüshü di puo n ketsekecü nu, a puo a ketsekeshü kemhie, a n ketseshüyawekecü die ze chü di tuo parkelie chüke. Ca dieu ikecü puo ga? Ca dieu, verse 24, Johan 24 nunu 29 ketso süsü ngulie. Mu sü kikecü puo ga? Hau liro Thoma ze kesekecü dzeu nu te. Thoma ze kesekecü dzeu nu kenoudokecü. Süsü u biepie u bu pelemvükecü, mu Jisu se Niepuu kecü süha phralie mo bataya. Kenoudokecü, u biepie u bu pelemvükecü, mu Jisu Khrista se Niepuu kecü süha phramvükecü nu bataya. Jisue pethakelieko ki vorkecü ki, thehesie, thie mesela thehesieu nu, Thomae sü teiu nu pethakelieko ze ba mo. Puoe kenuo nu vorkecü uko süsü ngulie. Mu puo vor tse pethakelieko uko kikecü puo ngu shi, süsü Jisu ngukecü, uko süsü puo ki pu la mu pu lakecü, süko sü sikecü ngulie. Verse 24 mu 25 nu sü ngulie. Thomae sie, a thuo a mhi pie puo dzie kinuo nyü mo liro, a thuo a mhi pie ngu mo liro, a thuo a dzie pie puo dzie zhü süsü bie mo liro, a thuo a dzie pie puo tie bie mo liro, a pelelie kenjü zo. Puoe sita. Dioba do puo sie, pethakelieko la vor di, kibu hau nu, michie di, kibu nu ba. Sü teiu nu, Thomae uko donu ba. Mu sünu Jisue la vor uko pengu lakeshü, uko süsü ngulie. Mu sidi, puo dioba do voketa ki pukeshü dieu, nieko keviu chüliecie, kecü die süsü pushü di Thoma ki, Thoma, no a dzie mehoshücie. N dzie kinuo se phier di a bieshücie. N dzie hashülie, a dzie bieshü, a tie bieshücie. Idi Thoma za kie zo di, Thoma ki sishü tse. Sidi Jisue puo ki, kenoudo sa motalie, mu peleliecie, verse 27 nu. Kenoudo sa motalie, mu peleliecie, idi pukeshü ki, Thomae Jisu bie mo zo shierei, hauha Jisu takecü puo süsü si di, a Niepuu, a Kepenuopfü, verse 28 nu, sidi phrashü. Kenoudokecü mota di cie we, a Niepuu, a Kepenuopfü. Hauha, uko mhapuo le mo keba puo nu, mhapuo ngushü liro rieyakecü kemhie, Oh my God, idi expression puo baya. Morei Tenyidie nu, aya Niepuu Jisu, idi nu expression sikecü kropuo chüya. Expression sü mote. My Lord, my God ikecü, Oh my God expression-u mote. Derei Thomae pele toulieketa, pelelieketau phrakeba, acknowledge chükeba, Jisu Khrista se Niepuu kecü acknowledge chükeba, sikecü die puo te. A Niepuu, a Kepenuopfü. Uko tsie thedze se meho kerkezhü hakoha phrümenuo süzhü sie mha puo u di sekecü puo ngulie. Maria Magdalapfü shierei, pethakelieko shierei, Thoma shierei, uko pete Jisu ngu phre, Jisu ngu phre, rheila sieketa, Jisu ngu phre. Derei uko puo ngukecü ki, Jisu rübei zo monyü uko Niepuu sa ngu. They all saw Jesus the person. But more than that, they also saw Jesus the Lord. Mu süla ukoe Niepuu, a Niepuu nguwate, a Niepuu, a Kepenuopfü, uko thuo uko tie nunu phrakecü süsü ngulie. Maria Magdalapfü kikecü puo pu ga, verse 18 nu, Johan 20:18 nu, a Niepuu nguwate, Niepuu kecü se, Jisu zau se mo di Niepuu kecü se. Pethakelieko Jisu, pethakelieko pengukeshü ki, pethakelieko kikecü puo pu ga, verse 20 nu, uko Niepuu nguwata. Sidi ukoe Thoma ki pukecü ki, uko thuo pu di, We have seen the Lord. Hieko Niepuu nguwate le. We have seen the Lord. Jisu themiau rei ngu zo we, derei tsie we uko Niepuu kecü sü phrakecü verse 25 nu ngulie. Verse 28 nu, cikinu uko Thoma dze phrükeshü nu, Thoma rei Jisu ngu tse, a Niepuu, a Kepenuopfü, my Lord, my God. Easter duo, Jisue kesia penyüwa di rheila sieketa sü rübei mo we. Puo kesia penyüwa di rheila siete. Derei rheila sieketa hauha puoe n Niepuu mu a Niepuu chütuo kecü la rheila sie we. N kelakelieu mu a kelakelieu chüketuo la puo kesia penyüwa di rheila sie we. Süla, Jisu kesia penyüwa di rheila sieta kecü sü pelekecü süha mhaca puo. Derei mhaca kekrei puo liro kikecü puo ga. Rheila sieketa Jisu Khrista hauha pie se a Niepuu, a kelakelieu ikecü phrakelie sü mhaca kekrei puo we. It is one thing to believe in the fact that Jesus rose again from the dead. But it is another thing to claim him as your Lord and Savior. Süsü leshücie. No thie Easter teisozha, Jisu rheila sieketa teisozha hau nu, rheila sieketa Jisu süsü ngu tha mo, mo Jisu rheila sieketau, n Niepuu keta Jisu süsü ngu tha ga. Rheila sieketa Jisu sü rübei ngu tha mo, rheila sieketa Jisu hauha n Niepuu chülieketa n kelakelieu ngu tha ga. Puo rheila siekelie, rheila sieketa hauha kelhou, kerhei, kelhou ca mu kemerü pie n tsüshüwaketuo la puoe rheila siete we. Thelau nu, hau peteu nu, pethakelieko, Maria Magdalapfü, Thoma la shierei mu thie uko Easter dze phrüketako la puoca kemiathor kikecü puo ga. Rheila sieketa Jisu ngu thate. Rheila sieketa kesia penyüwa di, rheila sieketa Jisu süsü dze phrütate. Mu hau puoca kikecü puo ga. Kelhou nu kemezhiekecü, kere, kesia, hakoha puo thela chü phretuo. Jisu kelhou nu süsü thapie uko kieshüwate. Puo krus gei pfükecü mhodzü, kemezhiekecü ze kesekecüko. Krus gei pfü di kemezhie di puo kerheiro khakeshü di siakeshü süko sü. Thie süko sü voketa dze chüwate. Mu puo süko sü pete penyüwa di rheila siate, mu puo thie rhei ba. Kepelemiako la kikecü puo ga, hauha puoca kikecü puo ga. Kemezhiekecü, kere, hakoha, kesia, Hakoha pete puo thela chütuo. Kiüdi ga, kekreilamonyü Jisu süko sü penyüwa di thie rheila sieketa la, mu puo rheilakelie la, no rei mu a rei puo pelelieketamia kemerü süsü se di, we rei rheilalietuo. Puo rheila sieketa la, we rei rheilalie petuo zotuo. Hauha puo thela mokecü süwe. Niepuu bu süla japie se uko tsüshü di, uko khruohishü di, uko Easter thie nyikezhü tei hau nu mha hakoha pie se, uko bu mhaca hakoha rükra lakecü chükelie chü thienyü. Jisu u khruohipie, u bu khieu mu kimhie zhü shi, süko sü puoca puo la süko sü silieya. Mu puo sü u keleu khrüpie u tsüshü di u bu puo die silieya. Puo kenieu, kelhou nu kemezhiekecü mha kere hakoha u mhi bie peciepie u bu Jisu Khrista silie mo bataya. Derei puo n za kieketha, no süsü rünyüshücie. N za kieketha süsü rünyüshücie. N kiekethau we Jisu kecü süsü silie, silie, siliecie. Ca seu, michiekecü hakoha u kekhapie, u bu Kepenuopfü mharhü puo purpose süu nu tuo palie mo bataya. Derei puo nuneu pupie u tsüshü, u kelhou nu nuneu pushü, kenei pie u tsüshü, mu sidi u bu kikecü puo chüketuo la, kikecü kelhou puo la, lhouketuo la puoe u tsüshü shi u bu kelhou ca süsü silie di, puo la tuoliekecü ca süsü silie. Ca dieu kikecü puo ga, kenoudokecü hakoha u kepeleu bie ketha chüwakecü. U bu Jisu Khrista se Niepuu kecü phralie mo batayakecü. No kenoudoya me? Ketsokecü ho ba me? No süko sü se Jisu ki vorliecie. Jisu rheila sieketa hauha, puo kekuo thapie n kieshüketuo la rübei rheila sieta mo. Derei puo n Niepuu chü salie nyükecü la, n kelhou nu puoe Niepuu chülie nyükecü la rheila siete we. Jisu rheila sieketa, Jisu Khrista rübei we ketsokecü hakoha kelapie u tsüshülie kevi zo le, kevi zo we, mu thelau nu Jisu rheila sieketa hauha la, thie kemezhiekecü, kere zie rekecü, kesia hakoha pete puo thela chütatuo. Puo rheilalieketa la, uko rei puo pelekeliemia rheilalietuo. Jisu Khrista peleliecie. Niepuu bu japie uko kehoupuorei tsüshükelie chülie. Puo die bu thie rübei zo mo vorketuo teiko nu u chatha u khruohishükelie chülie. Rheila sieketa Jisu Khrista hau bu n kelhou nu Niepuu chü di thie shierei, vorketuo teiko nu shierei, n kelhou nunu zayie chükelie chü thienyü. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Uko cieci di keze Sanctuary Choir cantata, Easter cantata süsü mehokezhü, rünyükezhü chü votuo. Niepuu kerüsuo nu uko choir ze di Niepuu rüsuo sakelie mu theja ngukelie chü phre thienyü. On a hill called Calvary, there's Kalvari kuonuou mu kelakelieu Jisu Khrista, uko sü chü di siakeshü mu rheila sieketau la, thie kethezie pie Kepenuopfü tsüyawe. Jihova ngukemezhie kezhau Jisu ketsepie, puo bu uko sü chü di, pephi pedu si geinu sie. Mu puo kekuo kezhau thuo, kesia nunu puo chü pepilakeshü zo. Süla kethezie pie Niepuu tsüte. A liro Pitor. U Niepuu rüshüketa sie, hieko pethakelieko thedzeu pu kekraliekelho chüte. Johan hanie kimhie di ta se mekhru chü nu vo shikecü. Thoma kimhie di kepethau phi nu rünuo tsü di, puoa se, A Niepuu, mha kelakelieu, idi pu shikecü pulie vi. Mu hieko mia puo puo kecü, hieko zhapu rünyü, sü dze kepu mepe ba ru, hieko kenei tuopfü mele shi khruohiketa chü, kekreilamonyü hieko pete puo kekhrie mu puo kevi metha phrewakecümia zhü la. We're all on a journey, and we're called to walk by faith. There'll always be the mountains and valleys in our way. But right here in this moment, may our strength be renewed as we recall what God has done and how we've seen Him move. Is there anybody here who's found Him faithful? Anybody here who knows He's able? Say amen. Anybody here who's seen His power? Anybody here brought through the fire? Say amen. Anybody here find joy in the midst of sorrow, peace in the storm, hope for tomorrow? And you've seen it time and time again. Just say amen. Sometimes through the darkness, it gets hard to see. But be bold and courageous and follow where He leads. Greater is the one who's in us than he who's in the world. So, child of God, remember, the battle is the Lord's. Is there anybody here who's found Him faithful? Anybody here who knows He's able? Say amen. If there's anybody here who's seen His power, brought through the fire, say amen. Anybody here find joy in the midst of sorrow, peace in the storm, hope for tomorrow? And you've seen it time and time again. Just say amen. Just stand and testify of the greatness of God in our lives. If there's anybody here who's found Him faithful, anybody here who knows He's able, say amen. If there's anybody here who's seen His power, brought through the fire, say amen. Anybody here found joy in the midst of sorrow, peace in the storm, hope for tomorrow? And you've seen it time and time again. Just say amen. Just say amen. Just say amen. Nhanu mia huoe, Jisue kesia ki rei kuoko zo cü pele tsa vütuoya liro, süsü a Martha, a siezepfü Maria, mu a pru Lazar hieko we. Lazar sie di khruwaketa zha die ze nu Jisue hieko ki vor. A nou suo pie mha puo chü zo ba, süsierei kepethau zi vorlie kemo la rei a nou kemezhieko sa ba. Derei puo, mekhru nunu a pru kekie mhodzü, die puo pukeshü sü, a rükra situo zotuo. A rheilakesieu mu kerheiro zo, isikeshüu. A nieko ki pu toushütuo, Jisue uko la rheilakesieu zo, puo uko kemerüu zo. Mu puo u kere pete kelashüyakezhau zo we. A ro Magdala Maria. Mia puoe we kemezhie keba nunu, morei kesia nunu u shüphrashü liro, we sümia khrie mu sümia thezie baya, mu a rei sikecüpfü puo we. Puo a Niepuu mu a kelakelieu, puo kejo kejüu rei sa. Süla puo gukecü nhie, a krus khieki tha di a nou suo tha. Süsie khidu tezie nu hieko puo mo ngu ba moketa ngulie tse, a nou suo seta zo. Derei cha khrie mo, hieko nouzie chü kedipie, kuokelie chüshü, mu hieko nou suo chü kedipie kenei chüwa we. Jisue puo siedze kechümia bu kikecü puo chü morosuo shikecü pushü. Puo kepetha die ca kenie, a siedze chüliecie kecü pushü. Puo siedze kechü puo die zeya. Puo siedze kechü puo medo pfhüya. Puo siedze kechü puo kedi bu vorliecie kecü sü se chaya. Puo a ki pukeshü die puo, thie kerhei mengu di puo pfhüyakezha pete ki pu lashünyü. No n tie se Jisu Niepuu zo kecü phralie liro, mu n melou pete se Jisue kesia penyüwa di rheila seketa pelelie liro no kelakelie ngulietuo. Kekreilamonyü miatholieketuoe u melou pete se peleya, mu kelalieketuoe u tie se phraya. No thie n la Jisu siedzemia puo chüliekevi, puotei kevi se puo we. voketa sie, a Johan rhei ba di mukecü, puo siedziko mia puo sie puo puo idi, u kepele la mia bu u dukhri phrewa. Uko huomia, mia bu kecie kelhoupie u pe di u dukhriwa. Huomia mia bu u tsüsiewa. Huomia u kuowa. A we mia bu a huowa, a pechü penyüreiwa di kedie rei chü. Sizorei puo za la kemezhiekecü nu a sa phrükelie, kiderei a nei shi. Khunhie puo we puo ngutuo. Khunhie puo puo u bu puo keba nu batatuo, vor u zelietuo. Khunhie puo teigei kethokecü we si tuolie.